Dee politician ni kɔn ɛ ŋa kɛ ŋa ni dhiec ni ɛ bä kɛl ni wäl ni ɛ bä rɔw ni ɛ cɛ kɛ ruac ɛ kui̱diɛ. Ruac ɛ kui̱diɛ ni gat nuɔ̱ɔ̱rä mi ca yiɛn mi tekɛ Blue House mi ca pär kɛ yiɛn. A jɛ ruac ɛ kui̱diɛ. Ŋäthɛ ni walɛ mɛ cäŋ ɛ ji̱ ram mi ca yiɛn mi thilɛ ran mi ruac ɛ kɛ kui̱du. Cä ruac kɛ kui̱ kɛ wä ni nɛ go̱o̱r ni politician nɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa ciöt kiɛn kɛ ciöt kiɛn lat. Lɔ cä ciöt kiɛn mi nyɔ lat, yes. Ba lar ɛ yɛn yɛ liŋ i̱ duɔ̱t tuɔɔk ɛ thi̱n ba lar yɛ. Kɛ ɣöö ciaŋä pär ka tɛk lɔrä. A jɛ nan di lar yɛ kä duŋ Blue House ŋotdɛ te na kɛ evidence kä ɣöö ba go̱r ɛŋu mi ci tuɔɔk exactly kä Blue House. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham ŋotdɛ kɛ evidence kä ni bɛ raar kɛ cäŋ kä 15. Can bä ni te pɛ walɛ cäŋ 11. Ɛ walɛ mɛ cäŋ 11 kɛ pay bärɔw. Can bä ni da̱ŋ ŋuan. Kuɛnɛ kɛ ni da̱ŋ ŋuan mi kakɛ naŋ kä kɔɔt ɛn garä in dhän bar rɔ nyɔk ɛ car kɛ ɔkɛ kä mɛ kä kɛ ben kä kɔɔt ɛŋu. Kä mɛ ca kɔɔt ca nyɔk a ji̱ lum ɛŋu. Kä mi wi̱i̱ ku ben kä kɔɔt ɛ cikɛ jɔɔy ɛ puɔl pa̱ny kɛ kɛn diaal ɛn garä. And that's what we want. But mi wa wä tɛk ram kɛl mi a jɔɔr kɛ tɛn ɛ wut tɛn ɛ wut tɛ jɔɔr kɛ tɛn ŋuan nɛ ŋuan tɛ jɔɔr. Ŋa̱cnɛ jɛ ram tɛ jɔɔr ɛ where he is banɛ thiek kä ram mɔ janikä. Kä mi wi̱i̱ ku ben kɛn diaal ɛn garä diaal wä makam ni kɔn wä makam ni wän. And then banɛ thiec kä wä at least nɛ ti kɔn in buɔt kɛ missing dɛ kɛ ŋa̱nä. This mɛ a pay gɔ̱ tɛkɛ ni ti missing ɛ kɛ naath kɛ ŋa̱nä. And then ba lɛ kɔn ku dɔ̱ŋ te ciöt gan kɔn te thin lo̱k ɛn ɔ ba gɔ̱rɔ kɛn. Ku mɛ waŋ kɛ na file mɔ tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r. Lɛm ni ɣöö canɛ thuɔ̱k canɛ jɛ go̱r but go̱r ni kɔn diaal. Cɛ ri mɛ cɛ jiɔni cäŋ dan go̱r ni kɔn diaal. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham cɛ jiɔni cäŋ dan kɔn diaal go̱r ni. Ka yɛ jiɔni nɛ yɛn cuɔrɛ go̱r cɛ jiɔni cäŋ diaal kɔn diaal go̱r ni kɔn diaal. A kɛl ma ba lar yɛn nɔnɔ. A rɛwdɛ min dee diɛn a thil a rɛw mɔc nɛ kɛ tham kɛ la yɔt bä kɛ lɛ jɛ. Min an dee lar yɛ min dee diɛn dee lar yɛ ɛ wun nɛ duŋ ko̱r thilɛ information ti ni ben ŋäŋä. Mi cikɛ rom mi ŋarɛ kɛ kɛ rom. Kä mi ca ku liŋ kɛn thiaŋ mi ca ŋa̱c ŋuan ni ja̱a̱ŋ thin kɛ ja̱a̱ŋ in ti wä ko̱r mi ca ŋa̱c kɛn ca ko̱r in a ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn ko ca kɛ ŋa̱c. Ɛn wä kɛn ja̱a̱ŋ wä kɛ ko̱r wä kɛ nyi gaat nuɔ̱ɔ̱rä mi ca ŋa̱c kɛn kä ɣɔɔ mi ka garä wujum mi ka garä is mi ka kɛ wujum a kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ni kiɛn tɔt kɔn tëëkɛ. So mi ka garä kɔn wujum kä gɔaa kä mi ca garä kɔn mi wujum bä bi Nyandɔw ni walɛ kɛ cɛ bä raar Nyandɔw kɛ bɛ bä raar walɛ. Kɛ bi Galuk bä raar. Tiɛnɛ kɛ ŋarä diaal ni ram bɛ bä raar kɛ ni walɛ mɛ kɛ kɛ rom mɛ cɛ ku gɔaa ji̱ Kuoth rial kɛ cikɛ Kuoth rɔɔdiɛn cikɛ cuɔ̱ŋ cikɛ lo̱c jɔw. Ɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn ca ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱n wärä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ci ja̱a̱ŋ cikɛ tuk bä ni kiɛn kä gɔaa banɛ lɛ guic ni plan ni rɛwdɛ ɣöö ŋum bɛ ba lɛl. So jɛn bap lar yɛn ɣöö mɛn thilɛ news ti ni ben ŋä run waŋ kä ŋä kä thiaŋ kä kɛ ni wä run ta̱a̱ ka niɛn jɛ nɛn ɛ waŋdä mɛ kä wa lät run waŋ ɛn tɛt mi la latdä kɛ Sunday kɛ run waŋ. So ɛn tɛt mi wa lät kɛ guɛy waŋdä ka niɛn wi̱i̱ ta̱a̱ go̱rä niɛn ni thiaŋ ɣöö mi tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ lat. And then ba jɛ kä ŋä piny ɛ garä nyin kä la bäkɛ piny mɛn mi but tha̱a̱n a thɔɔth ni kun nyɔ kɛ go̱rä tha̱a̱ŋ kan tɛt thin, but I don't mind about that. Cɛ ciöt bi lar ji̱ ram nan ci ŋä gɔaa rɔ jɔl thɔɔth ni ku go̱r ba ta̱a̱ kɛ thɔɔth ti go̱r. Ra diɔ̱k yɛn a final diɔ̱k yɛn ɛ wodi. Ji̱n ma Gatwec Kaŋ, kɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔr, kɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔr, Gatwec Kaŋ Dhuɔr. Ma ji̱n ma de please cu nyin kɛ share kɛ ŋa. Bi block. Ma wi̱i̱ nyin Gatwec Kaŋ Dhuɔr, ma wi̱i̱ share kɛ ŋa bi block. Mark my word. Cä lo̱k ni jɛ thiŋ a personal kɛ jɛ, lakin ko cɛ ŋä kuɛth. Ko jɛ nɛ nɛ ŋä nɛ ŋä guɔn ka yɛ ŋä ram mi jiɛ. Ko ran mi cɛ ŋä kuɛth, cɛ la go̱r ba kuɛth. Ko ni jɛ nɛ gar mi tɔt, cɛ go̱r ba kuɛth. Cɛ go̱r bɛ nyin kɛ nɛn ko ran mi ci moc kɛ ci, cɛ yɔrä kɛ lam ŋän ko go̱r dee ti wurɛ ŋu muc ŋa tɛk. Gat dee maar ŋu muc ŋa tɛk. Gat dee ŋu muc cɛ go̱r dee ti. Lakin yɛ jɔn ŋä when I want. Bɛ message dee mi go̱r jɛ bɛ go̱r bɛ nyuɔth yɛ. Bia jɛ ku nɛn wä ŋä lat ni thuɔk wä ŋä ran mi ka cɛ go̱r personal kɛ wä dee ruac dee jɛ wurɛ ni lat mi cɛ gɔaa. Ji̱n bi diaal iŋä. But cɛrɛ jɛ wä nɛnɛ jɛ nɛ a jɛ ni mi cɛ gɔrä kä maybe tɛm ji̱n ku no. Cuŋä share kɛ nyin Gatwec Kaŋ Dhuɔr, please. Share kɛ yɛn wä ti ɔkiɛn. Guɛy kɛ yɛn wä ti ɔkiɛn. Ram mi nhɔk kɛ bɛ kɛ guic. Ca yɛ jiö cuɔr kɛ guic. Ca yɛ bi jiö nɛnɛ ɛ nyin Gatwec Kaŋ Dhuɔr cuɔr kɛ guic. No. Ca yɛ bi jiö nɔ. Ci cɛ gɔaa nɛ cɛ kɛ nɔ ŋän ba. Ca ak dɛ cɛ kan. Jɛn a gat ma tɔt kä tɛkɛ media cɛ guɛy ɛ nyin kɛ, lakin cuɔrɛ kɛ share kɛ ŋä. Whether bɔkɛ, whether wiadɛ mɛ kɛdɛ, whether ɛ dunɛ mɛ lɛrɛ cuɔrɛ cɛ share kɛ ŋä. Cɛ lo̱k kɛ ɣöö ŋä ran mi cɛ ŋä kueth cɛ go̱rä ba gak kɔn jɛ. Gatwec Kaŋ Dhuɔr cɛ go̱rä ba gak kɔn jɛ. So ca gak kɛ cɛ go̱r. Yɛn ɛ kɔn guɛy ɛ nyin kɛ, guɛy ɛ nyin kɛ. Yɛ lɛrɛ news kɛ tɔ guiy ɛ tɔ gua̱a̱ jɛ kɛ thin ɔ, ɛ kɛ lɛrɛ yɛ. Lakin run kɛnɛ muɔlä bia luny ni kɛnɛ latdä mɛ. Run kɛnɛ muɔl bia luny ni kɛnɛ latdä mɛ. So dee jiɔni yɛn ɛn ɛ ji̱ ram mi nan in ci duŋ Gatwec Kaŋ Dhuɔr mi ci share kɛ ŋä bi block. Ko I don't need Gatwec Kaŋ Dhuɔr, I don't need you even. Let me be honest with you. Bi block. Ma wi̱i̱ nyim, lakin guic cu jakä ŋä cu share kɛ ŋä. Go̱ dunu bi dunu guic, but cu share kɛ ŋä. Ma wä jiɛ ciɛ share kɛ ŋä, bi garan. Cɛ juni cu share kɛ na, share kɛ ni tɔkiɛn, share kɛ nuɔrɛ diaal, share kɛ ɛn ran. Mi nhɔwi, share kɛ ɛn ran mi gɔaa mi nhɔwi, share kɛ ɛn ran mi gɔaa mi guiyi, share kɛ jɛ. But please, ɛn laŋä ni ji̱ kɛ ɣöö bi ji̱ block kä run bi wä dee tɔaŋ cäŋ pär block lɔrä. Tɛ nɛy ti ŋuan tiakä lany ti go̱o̱r kɛ ben bä la thilɛ gua̱a̱m mi nööŋ ni kɛ ji̱ ram mɔ ti rɛy te di panyɔ. Because ɛ ji̱ ram kɛl kɛ nɛy ti kɔn in guɛyä ti mɔ nuɔ̱ɔ̱r mi luakä nuɔ̱ɔ̱rä. A jɛ ɛn ɔ tekɛ ji̱ rɛy tɛ nɛy ti ŋuan ti go̱o̱r kɛ gua̱a̱ kɛn mɛ raan coth dee raan no̱o̱rɛ. Tɛ nɛy ti ŋuan ti a li̱pä cikɛ friend näkä, but gui̱i̱kɛ kä thilɛ gua̱a̱m mi nööŋä kɛ kɛ ɣöö na cikɛ ŋuan. Kɛ ɣöö nɔ ram mi guiy rɔɔdu ɣöö nyin kä ti̱ti̱ cikɛ gɔw kɛ ji̱, please gär ɣɔw raar. Bi bɛ jiec bä wä ciɛ bä kɛ la ciɛ run bä kɛ ciɛ ma nɛ kɛ diaal ti kɔn ti thi̱n mi ci rɔ ga̱a̱r raar, please gär ɣɔw raar. Bɛ jɛ rɔ bi la gaak ni kɔn kɛ bi la kueth ni kɔn cɛ gɔaa ca bä kɛ ɣöö ban bä kueth kɔn ji̱ kä ca bä kɛ ɣöö ban bä gaak. Please liɛpɛ ni ji̱ gär rɔɔdu raar. Nyin kä mi guiy kɛ cikɛ thuɔɔk thilɛ mi gɔaa mi te thi̱n, please gär raar thil ram mi liɛpä. Ti̱ti̱ kɛ news lat ni kɛ kɛ tëë nuɔɔrä thil ram liɛpä ni jɛ. Thil ram mi go̱o̱rä mi bä jiön jɛ, you are very important than others. Kɔn diaal kɔn important. A ji̱n important, ŋän important, ran kä kɔn important, mɔc ŋä kɛ tham. Ɛn ran kä kɔn important. Nɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔr ɛ important. Thil ram mi ci mɔ important. Nɛ wur in cɔal lɛ garɛ mɛ gak kä ŋä mɛ bä. Nyin kɛ cuk share kä ŋä. Wur in cɔal lɛ mɛ tekä ŋuin coli, Red Col. Nyin kɛ cuk share kɛ ŋä, please. Ko ŋän ca go̱rɛ kuëth, ca go̱rɛ gak kɛ raan. Kuëth cɛ gɔaa. Kuëth is a part of ŋar na ŋar. Kuëth is a part of ci na rɔ diɛ liŋ. So ŋän te na ko̱o̱r. Thilɛ kuëth mi bi kuëth ni kɔn te na tekɛ ko̱o̱r kɛ ja̱ŋ. Thilɛ kuëth mi te kamä dan ŋun ji̱ bi kuëth ni kɔn kɛ bi ga̱a̱n ni kɔn. Ɛ kɔn ca kuëth kɔn ji̱ ko̱o̱r mi ci rɔ jiɛw nyin kä cikɛ nhɔk, please gär rɔɔdu raar. Ci li̱eŋdiɛn go̱o̱r gär rɔɔdu raar. Thilɛ mi go̱o̱rä kä wunɛ nɛ bä la̱t ji̱ mɔmɔ personal kä kɔn ji̱. Ca bä kɛ baba la̱t ni ji̱ news ji̱ ram mɔ. Ca bä kɛ baba la̱t ni ji̱ news. Ji̱n bä cäŋ a ji̱n dɔa mi di̱i̱t mi ciɛ guiy duundä cɛ gɔaa kɛ ji̱ gär rɔ raar, please ma di̱i̱nä. Mi ciɛ guiy duundä cɛ gɔaa kɛ ji̱ gär rɔɔdu raar. Kɛ jiɔn ŋä kɛ biŋä jiɔ dɛŋ gär ni ŋä raar bi gär raar. Ɛ ji̱n gua̱a̱thu, ɛ ji̱n ma̱a̱thu, ɛ ji̱n dämaathu, ɛ ji̱n ŋa, ɛ ji̱n gua̱a̱thu, ɛ ji̱n ram gatdä, ɛ ji̱n gat nyimaar. Wee jɛ lat ci gɔw kɛ ji̱ jiɔn ŋä dɛŋ gär ni ŋä raar mi ci luɔ̱ŋ kɛ gär raar bi gär raar. Bä radiɛn bä nuɔrɛ ram mi go̱r wä nyin kä ti bɛ guiy bɛ nuɔrɛ ko kɛnɛ thin ɛ ba guiy thil ram mi liɛp kɛ. Nɛnɛ kur rɛn thin cɛ kur ba na liɛp thin kä cɛ kur ba na go̱r thin bi na la jiök bi na bɛ kuɛŋ guiy kuɛŋ guɔr nɔn cɛ nyɛn. Ca yɛ jiök kuɛŋ wä thil yio̱w di jiäk thin social media mi guiy ni wä thil yio̱w di jiäk thin yio̱w di jiäk thin cɛ la ni cieŋ dan jɛn thin a kan mi go̱r jɛ wä cɛ thil yio̱w di jiäk thin. Thil ŋä yio̱w ti jiäk at all cɛ ŋä na rial cɛ jiäk. Latdä nä kɛ latdä pa̱ny wa lät kä bä bä lät ni walɛ kä bä go̱ latdä yɔɔ tanɛ kɛ latdä latdä dä. Lät ni nyin kä. Thilɛ mi cɔal i̱ giric mi jiäk kä mi cɔal i̱ Facebook. Liŋɛ ɛ gɔaa thilɛ giric mi jiäk kä Facebook. Mi gui̱i̱ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ dee tɔ̱ ti yur kä thilɛ yur ti jiäk. Mi te yur ti jiäk yɛn kɛ jathin. Mëë cɛ wä ni tëë kɔn cä wä thi̱n cä wä nɛ kä state. Go̱o̱rä mi cɔal i̱ mi biɛ jak biɛ register kɛ state as a organization kɛ biɛ register as a media platform biɛ register. Duɔ̱k kɛ state. Bɛ kulɛ te tɛk mi yur piny. Kä mi ci ya i̱ wä ciɛ register tɛk kɛ ganun ni wä ni mi ti ba i̱ jiö tɛk kɛ ti ci bi lat kä bi ruac kɛ thok li̱th ni kä bi ruac kɛ thok jalap ni kä bi ruac kɛ thok mi ba liŋ ba kulɛ thur liɛŋ kɛ jɛ puc lakin go̱r kɛ wä nɛnɛ ba i̱ restrict tɛ ti ci tɛ ni thur ni thur i̱ bi kuŋ thin. Tɛk kɛ ti ba lat jiɛ guɔnɛ mɛ kɛ state. Ɛn state tɛk kɛ rulɛ kɛ nyin media dɛ ɛn cɛ wä thin ŋa̱c yɛ luɔtdɛ. Dee cɛ bi ni̱n ti kɔn dee go̱rä dee jɛ monetize dee jakä ɣöö ɛ bɛ ɛ baŋä mɔc kɛ yio̱w thi̱n kɛ ŋu bɛ ŋä jiök go̱r kɛ tax mëë cɛ wä kɛ yaŋä jiök kɛn wurɛ nɛnɛ ba restricted ŋuan ruac mi ji̱ nɔnɔ ni jiam ni ca ŋä jiök kɛn nɛnɛ ba restricted ku nɛnɛ America mɔ tɛkɛ tax ni ti ba go̱r thi̱n kä ba restricted kä ba jakä wä nɛnɛ bi tekɛ limit of speech. So ti diaal ti tekɛ thi̱n. Mi guiy jɛ wä nɛnɛ free kä ji̱ kä Africa lä ni jɛ jiɛ 5,000, jiɛ 1,000, jiɛ 10,000, right, wä ni mi thimɛ gaak kä ji̱. Wä lä ni nyinku. Wä lä ni nyinku mi jiɛ yio̱o̱ku, puc jiɛ yio̱o̱ku. Ɛŋu mi jiɛ kä di yio̱o̱ jiɛ thi̱n, ɛ Facebook ŋu mi wä na yio̱o̱ kä Africa without no tax kä jiɛ nyinku. It's good, take it. A chance. Ɛ can kɛ ji̱ naŋ kɛ yio̱o̱ku. But ŋän kä ŋän mi ŋa̱c cɛ ŋän wänɛ mɛ kä state wänɛ mɛ. Mɛ ciɛ jakä ɣöö biɛ lɛl, unless biɛ register as organization. Ciɛ ta̱a̱ nan tekɛ Nuer community mi ca register. Every year bi tax dɛ pal. Nɔ wi̱cɛ kɛ lo̱w jɛ. Every year bi tax dɛ pal kɛ lat du kɛɛl. So mi kä riɛ pal ba yɛn. Ɛ wänɛ mɛ kä America mi kä riɛ tax dɛ pal ba yɛn. You have to file the tax. Kä biɛ jakä organization. Kä bɛ tekɛ rulä ti rul duɔ̱k kɛ rulä nyin state in ti thi̱n ko in state tekɛ rulä kɛ nyin media. So tekɛ rulä nyin media, nyin Mɛrkɛ mɛ nyin open source intelligence kɛ media ti bi wekɛ kɛ. So ci bi ruac ni ji̱n as ram mi ti kɛ dhiɛ mi latdi. Bi ruac as ram mi registered mi lat nɛ news kä bikɛ kuɛn. So nan dee lar yɛn jɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ a raan ci la ben jɛn bɛ ŋa̱cni wun ɛnɛ mɛ ruac nɛ ɔ mɛ ruac nɛ kɛ revolution nɛ mɛ dɔ̱ŋ a kui̱ nɛ mi la nɛ ŋä ŋa̱c mi la tän. So ji̱ ram mi nan gui̱ rɔɔdu duundu ba monetize ba jakä bi tekɛ yop ti läni duundu lap ji̱n. Ɛn ŋa̱c mi la tän thilɛ yop ti go̱o̱rä thi̱n ko̱ ŋa̱c mi la tän. Ko muay wä lɛl go̱o̱rä yop ti wa jakä organization bɛ la organization and then bɛ di la falɛ kä bɛ la wakä meeting na bɛ tiŋ wa, it's a lot of things. Ŋa̱c cɛ luɔtdɛ, cɛ luɔtdɛ, cɛ ŋa̱c. So ji̱n mi ti kä Africa mɛ ji̱n free kä bi duundu bi jakä bi yop jiɛ thi̱n, please jiɛ yop thi̱n. Jiɛ yop free, jiɛ bonus du kä yoku ma free kä Africa. Mɔ la ben Africa bä duun la bä lat. Kɛ lɛn mi cia lɛn jɛ yin jɛ Africa mɔ, but duun dɛ wä nɛ mɛ kä America mɛ, nothing free in America. Jɛ ndɛ lar jiɛ nɔ ŋa yɛ luɔtdɛ. Cɛ wä thi̱n cɛ process nɛ kɛ lar cɛ ŋu lɛl cɛ go̱r dɛ jak man cɛ wä jɛ lɛn dɛ wä bä lar wä nɛ go̱r bä la busy. Kä bä thɛn di bi hire. Bä na hire bä tɛkɛ ti kɔn in cɔal la di rɔ nɛ cɔal la di monitor ti bä hire. Tɛ nɛy ti ba hire la dhin bi la thin organization. Mi wɛ la organization. Ci bi ruac ni lɔr organization lɔr kä takɛ dɔk mi nɛ kɛ cäŋ ba na hire. Kä nɛy ti kɔn ba hire bä kɛ pay. Bä yio̱w kiɛn wä ji̱n ti pay yɛ kɛ. So it's just kä yɛn wä mɛ jiɔt a pa̱ny tɛ nɛy ti bɛ ku jakä organization nu nan bɛ ku la radio bɛ ku la mɛ gɔaa bɛ jakä organization bɛ gɔaa. Cɛ ku jiɔ kuanɛ yio̱w duɔl a pä kɛ derɛ kɛ duɔl ŋä. No. Ɣän ram mëë lɔr mëë jiök ram bɛ ku jakä organization bɛ rial kä and then ba mɔ try cäŋ bä na rial kɛl bia ku nyɔk rep yɛn nuɔr cia rep rep run. Cɛ can rɔ support kɔn nuɔr. Manɛ nɛ wä duɔr bä free can rɔ support. I don't want to talk about all those things. Ko cä kɛ ɣɔn kɛ diaal. I did everything. I did everything kɛ kɔn nuɔr. Cä yɛ go̱r wä bä ruac thin ko ti na ko̱r. Ban kɛ lar cäŋ kɛl. Cäŋ ran ci ko̱r thuɔ. Ba kuën yɛ wun nɛ luäk kɛ tin kä nɛ ci luäk kɛ ruac na lɔrä. Ba kuën yɛ. I don't need to waste my time lɔrä kɛ rual. Ɛn jɛn wa lätdɛ. Ŋä la naŋ nɛ time dɔ jɛ lar yɛ gɔaa. So thilɛ yio̱w ti teŋä. Kä thilɛ yio̱w ti lar nɛ kɛ ti kam kɛ ŋä. Ji̱ ram mɔc kɛ yio̱w wa ŋuɔku. Ɛn thilɛ yio̱w ti kam kɛ ŋä. Jɛn a thin ɛn page dä. It's a free page. Thilɛ yio̱w ti thin. So mi lat ɛ wä dɔŋ tɛ yio̱w ti kam kɛ na thin Facebook tɛ.